Mizoram tangnai chini Tripura hastini brudo faroni tamu chamung na tui chung tini haino hai mangpli nailai finai khapani takhute bukhuro tumunan norok tawfana chini Tripuri khorang subscribe khlai yakhong ke dakti no khlai di te subscribe khlai jang keno balai keno paiflaya hambai apte hai khlai no chini Tripuri dofa ni tongke sep ungthang nangmani kok rok chung romui phunungani bagai chung chaitugui tongo te Tripuri nationalism ni koknobo haino hai chung Tripuri khorang ni mangpli bisingtui no chung piri tongo belakhana hambai Tripuri khorang no chuba churui te phan rui Tripura hastini Young Tripuri Association YTA te Maharaj Bir Bikram Welfare Society MAPWS rong no apta hai mangpli no Tripuri khorang go tisawi phunungnani bagai Tripura hastini lukurok no phandamani bagai abni bagai paiflaya hambai maruo Young Tripuri Association by Maharaj Bir Bikram Welfare Society rong no Tripuri khorang khapani tahute bukhurok jeng tini phai sokpaijak Mizoram ni Kolosip district kami ni bumungke vok vane te block ngkha hangke bil khwa clear ardi block khobjako khapani tahukte bukhurok norok wan chobi mano Mizoram ni bro ngkha ke abrok displaced people rok ngkhana hanai phiaba khapani tahukte bukhurok jengje kamiyo phai a kamini lukurok ngkha displaced people ya borok je chini brodo farok kanchanpuro matong nairong ni bisingo khobjagya borok a bisingo phano borok a gunugul ni bisingo phano borok ni bising kunu phano ungjak krei borok kaham korungno tongoi tongmani kami siabo khapani tahukte bukhurok jengjotono kanchanpuro chini brodo farok displaced people rok busuk jora machaya manungya mokol mukti bai ke siminno matong jengjotono saimano phiaba Tripuri khorang tini Mizoramo a displaced people return rnai rokni bisingo phaiyagai aro je tongsoknai borokni lukurokni oro tamani bagai phai henmani kokhe jengnorokno asamo tongnai chini Tripuri dofa tabuk romdi bro ungthang rupini ungthang tei Tripura title tongnai rokni mangpli jengnorokno phunukha borok 50,000 ni slaifano asamo kabangkuk tongo phiaba borokni bangai kunu phano facilities kwrui government borokno kisa phano cheria apte hai khlaino khapani tahukte bukhurok Mizoram chini tongnai chini brudo farokbo ahai boroni kapalo chini Tripuri dofani kapal je jaga phan thangdi tabuk nungromdi borok masani yaktuk yakung mili kongbri tongmani apte hai khlaino Mizoram Assam Tripura tei Bangladesh jungno government British ni simin tabuk India government ungmani yagolobo jungno sakagui jungno oroi poroi khlaiui chini identity sakamawi jungno jung sakbai sak thalaya ungui ma tongmani hai khlairei rijagmani bagino chini bagai jungno jotono se phan paisio asamo bo thangkha ke jungno phan paio Tripura o chini asol jaga Tripura obo chini phan krei Mizoram o phan krei Bangladesh o tongnai chini Tripuri dofaroni bo phan krei obo sana thangkha ke belaino mukti klai jaknai tei ukogno sana thangkha ke Tripura hasteo bo haino political jesakpano sotondi political divided siminse ngui thango boni kokno bochaya khlai siminse salni sal political base bangruk phiaba Tripuri khorang ukok kaisale saimano political jesek bang asuno divided rule policy ngui jengbai dofa sakak jangnai ngkai jeng sakbai sak bulai toglai mang tonglaikha ke chini dofani bagai jeng samung bahke tangnai abo belaino wanama singsa phiaba khapangni tahukte bukhuro Tripuri khorang tini Mizoram o phaiui chini bro dofa rok oro tongsoknai rokni mangpli phunukmani kokhe abono chakri bakri krei tangui chajaknai siminno borni kapal bini nok tangnani
rok simin no nung hanai man kha nung tumung no ukok no sana thang kha ke sak bai thang borok kunu bolong hogui kwai rok boroi manya borok ni nok kinaro jesek phano ja umo tongthung kusta phano khlai manya apte hai khlai kok kaisa bai sana thang kha ke kuli haisi ngsiu sikam rokni samung tangnani chini tripuri dofa mizoram tongnai rok khapani ta hoktei bukhurok chung buskang rogo Mizoram Kanchanpurni bru displaced people rok je phiroi phainai rokni mangpli chung norok no tubui phunungani bagui chung chaitoknai phiaba Tripuri khorangni tirini mangpli norok nainai di chini dofa rok tamhnoi saka tamhnoi kokmung rok chini Tripura hastini lukurok eba je nugui tongnai chini Tripuri dofa je Bangladesh ni phanongthung Assam phanongthung Tripura ni phanongthung eba Mizoram ni phanongthung tamhnoi kokmung kjarkha norok nai tongo Tripuri khorang Sungbo tomake buban ne Kolosit district block ke ba bekat block nini mungki ani muke listiha eke ro buban ne ba bisine barat tejara kie jungro sopai muke sangni songpakat bosi sopai ye bisirat mara baca ye abde kie tongo mangke are popo bini tola tomba je beke madai ari kie matongo chini brura eko para po nukthai da wala jaj somthung jila tomono bru bangther skana nukthai kurnoi ako sekana ching bruke bangther wa ari chini to ari pupana bini jaga tomba chung chung mede bo khemiya deke chini dinghe abu ke ung to anh muke purbe pula mampa mu phari male raimohan hinya ola ro scholarship book bani scholarship district book bani ya tong ke skam mu phai ami ram sana ai title ke bu apeto are ke chung tong ha ro ta family ba ke me ke chung lo za to tong pa yo ai sap tu ta hi boy bisi member bais sini hoga sade skambele puno somoi tiku brok gi chat ke tiku brok kha chomoding ya ke tiku pia jung ke bru pia brok chomoding ke bru takku khuro pio abo kana chung jo to ke brok ba ke tong layo chung brok chomo ke bu chu chung tong ne ke ba ha se ke brok ar ke chong ar ke abo se brok na chomo chung la bon na ben thi ya gung chao bagan bu pro blong to bu pro je brok dalam kau na dia abo se bagan ni na ba panda na ba tak khu se na ba chin tak khu ro se ni brok ri áo ho brok gi ke brok se ja ta na na kom kau chao na brok chung a ke na chung tong la yo ke tining punya ke tong acha takho nini his oro jagao sokpai mani je tong mani busujara koi bosor ka ba background ni history rok kesa side khna re mano tong mai same yo wala ai nim pa a chu chung pute ai lep chu hala da hang ya brau thi pe pia apa thi pia ap sa to a sam jara chung tong ko ai ke tong skam be ke tong lai koi bosor ka khna nra goro Mizoram tong mani a chu chung chi tong mo kong salam ya ho ap sam jara la oro tabuk je tong mani jaga ni oro ke bru ni phai kanang bu jaga ni phai purbe a chu song phai mula tipra tipra ni ya o tipra koila sor ni sa o koila sor chi phai ye ba ke tong phai yo ni sa mo na hu chadi phai ye ya Mizoram klai kha ni sa mo na wa te ba la ni si ya je che chup chu sung sa na mo
apa chung sana ma chung asa u pojok tong pia ba chung simon drale te pranti phayo huna sa mo na chen tre kaisa sini bru rock tri mizoram ni bru rock sikam rock bai bujagai tukjagai rap rock khlaijagai borok tripura mathangmani kok to kisa misa khana onkhe norok tongmani jagole apte hai kuno gunugul rok jage de sin la ba chung tomo district bo kolachi district bo bani bo boro jila le abo kele kre bo abo kamo knaya ko nupun ya ko sibo sia ko trebe ni district je bo kolachi district info trek goi jaga sin bo bani chen tre phathar bai re ang thang mo chung sia abo sanjera chung sia bukti khe lo sipi hanra chung namale hortokia bi khebu bro sai ki buskam ya bona bro khong ne thala ya kerang chi lu sau hiao petol lu sau hiao ngabo mang na te le chung koi bai thang punu ya je pha abo mang sa mo na ngabo samaya apor jeminde gunugul series tengi thang ya ta te ba lu ya ko aba ke sama nama te le chung sia chung trai ba 미저란 치고 아제 아저 보로로 아자예 이렇게 좀 시야고 심라래로 동파여로 뒤파여로 동파인제 미저란 치와 이렇게 좀 동마게 옥장롱 프레디스티 지랑 커버 동예 아래 베레 예장바 세 파이트니 보스카노 바중 동래 뭐라래 브랑베노 좀 스캄브르노 좀 브론 라워 스캄브르노 좀 Bruce la lawa de ke tong le ye chung le budi ki are e tong le che are ma tong le chini brung ro chung tong mo le chung no ke bo we we le brang ti ku pyo e ke chung ke bo brung pyo ye budi ke tong le ye oke hakra ha ning the tre ke ha kok sai sinim chung muke anutak na hana displaced people scam rock by buzaya tang ye bangma tripura thanga hin nung ta sina he bruni kogno ti nung tha tha ni shuk sai de mana aba ble chula bu pho le chula jang be pru ba ke chule si ya apru to lung le yo sine do jang brang jang be kha thang pho chule si ya chula ye be tong tong apono si na cha sa ya bu si na sa ni sa be bu sa chula bu ke brang bul bang to mo le chule si ya ro ba le to mo le chung tung mo le kha thang pe ya bo de di ro ku por kham mo le chule si to ma bo le nang tongmani jagalo kuno phono gunu gulung ya de gul mang ya skam be bru bare na chula ara no to kamar ke tong tong a ge le oke tripura ni bru no nung kok tha thani china dem chu tu prawo se thene kau cha nen chu mo le bru ni ma sing ke tini usu riang zometia katal ia bodir la tini zo to chung skara tini ma to pa te to obra ya bo bra le me jo ni chi tha ni bra le pom to che ya bodir ke chini group ho tini zometia ja pa je ching bru zo to bru ari ye pom le ya che ba de chung le ha sing ke ari yan ajang tripura to ne brura bro no tini kya ba kya pa ni se mani zo to tini bru se wa chen ke tini aro ka tal ba to nai zo me kya ba to nai usi ba to nai ang ke usi ani pa ni ke abdul tini chung zo to bru se ye si le se ke hane ye sa mak char belaikena hambai tripura khorang nai tong nai ta khukte bukuk sona sini channel tabu bonrok subscribe khlaya khong khang ken dak tin subscribe khlai di job ton se sakang video norok nugna bagai abani bagi ta makhane video ni tola norok nugo yagra phai sing subscribe ni suija ka sak khlai abona click khlai di click khlai mani loge loge no kaisa bell hai khlai nugjaga na nukjaka a bell click khlai re click khlai re kha ke sing video upload khlai mani loge loge no norok video nugana joton se sakang nugana abani bagai belaikena hambai nai tong di